Республикаҕа ыһыы үлэтин үгэнэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ Хаҥалас улууһугар Хачыкаат хаһаайыстыба биригээдэтэ ыытар үлэтин хамнаһын миэстэтигэр биһиги устар бөлөхпүт тиийэн билистэ. Нэлэмэн киэҥ бааһын үрдүнэн күөрэгэй чыычаах дьыралата туойар. Хаһаайыстыба саҥа ылбыт техникатынан ыһыы үлэтин тэтимнээхтик ыытар. Күнү баттаһа күргүөмнээх үлэ-хамнас күөстүү оргуйар. 970 туорахтаах культураны ыһыктаахпын. Интэн 500 гаата туох Эбиэс уонна 470 гаата туох үсүмүөн ыһыллар. Икки быйыл ылбыт 172 диэн икки улахан тракторым дискатордарынан икки сменанан үлэлииллэр сири сири Агратор диэн российскай канадскай фирма оҥорбут кытары оҥорбут тэриллэринэн бу аҥаардыы үлэлэтэн эрэбин. Техническая модернизация тех вооружений программанан быйыл почти полностью ыллым ылыахтаахпын. Билэн стационарно бурдук ыраастырым кэлиэхтээх. Онон биир омук трактор кэлиэхтээх. Лизингэннэн бу КамАЗ ыллым прицептаах. Үлэ барар. Үлэ киһитэ үчүгэйдик сынньанан, иҥэмтэлээх аһы аһаатаҕына, үлэтэ-хамнаһа хотуулаах буолар. Икки симэнэннэн сылдьар дьоҥҥо ити аһылык өрүү бэлэм. Онон үлэ тахсыылаах буоларыгар бэрт усулуобуйа. Хас күн бэйэ көрдүгүт быһыылааҕа булуус муҥунан эт турар. Баҕардахтарына компот иккитэ күҥҥэ буһарабын. Майонез, кофе кимиһээччи баһаалыста, хампыат чичи хампыат баһаалыста, сухой үүт баһаалыста. Күҥҥэ түөртэ аһатабын, этинэн олох строго. Үрдүттэн олорон үлэлиир Хачыкаат тыа хаһаайыстыбатын производственнай хаһаайыстыбата ыһыы үлэтигэр техниканнан толору хааччыммыт, сүрүн үлэ таһынан күрүө өрөмүөнүгэр үгүс үлэ ыытыллар. Уйбаан Уйгуурап, Сүөдэр Тараһап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа.